Croeso i'r gell yma yn lôn y ffrwd y Mangor, gobeithio bod chi'n cadw'n ddiogel ac yn iach. Mae'r cyntaf o gyfres sy'n cadw ni, gobeithio sy'n elod, enghraifft ffynon ffynnon ac eraill efallai ohonoch chi sydd am ymuno efo ni o lefydd eraill. Cadw'n golog ar yr arglwydd yn ystod y cyfnod anodd yma. Gobeithio ydy'n calonogi ni a rhannu rhai pethau fydd yn anogaeth i bob un ohono ni. Dwi’n yn siŵr beth nyn ni am fydd ffurf hwn i'r dyfodol, ond... Dwi'n mynd siŵr chwaith pa mor aml fyddai'n gwneud y, y, fideos bach yma, ond cadwch olwg ar y safle a gobeithio bydd hyn yn fendith i ni. Os ydych chi sio ymateb bydd hynny'n gret, gadwch mi bod, chi mi wybod beth ydych chi'n feddwl. O, tro cynta fe hoffwn i feddwl am eiriau Blaise Pascal. Mi oedd hwnnw wyddonydd, mathemategydd, mathemategyd, athronydd a dipyn o thrylith. Oedd yn byw'n ffranc yn yr ail ganrif ar bymtheg. I ddedod o, mae trafferth mawr dyn ydy nad yw yn gwybod sut i eistedd yn dawel yn ei stafell ei hun. Mae cael cwmni'n hunan a neb arall yn gallu bod yn anodd yn dydy. Mae'n meddyliau ni'n chwilio am rywbeth i'w wneud yn gyson. Cyn sicr yn y byd modern, gorllewinol, mae tawelwch yn beth pryn iawn cerddoriaeth yn y cefndir yn y siopau, newyddion deuddanwch ar yn ffonau ac ar y teledu a'n cyfrifadur ond <todd> digon i len meddyliau. Ond yn sydyn, mae pobl yn mynd i ffeindio bod ganddyn nhw amser i feddwl amser i aros. Oedden nhw'n treulio oriau yn, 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 yn ystafelloedd i hynny'n. A, a mae hyn yn mynd i fod falle a, a dros yr wythnosau a'r misoedd nesaf. A rhan o'r broblem ydy pan dyn ni'n trio bod yn dawel, mae meddyliau yn gwsio'i ffordd i mewn a pryderon ac ansicrwydd yn sicr yn, yn dod i galonau llawer un yn ystod yr wythnosau yma a dros yr wythnosau yma, da ni wedi gweld pobl yn amrywio o rai yn diystyru uh, e, rhybuddion a rhyw ddifaterwch llwyr ar yna i llaw i, i banic llwyr ar y llaw arall a phobl ddim yn siŵr beth sydd yn mynd i ddigwydd ac yn ofni bod diwedd y byd fel da ni'n gwybod amdano yn dod. Fel Cresnogion, da ni'n mynd rhydd o bryderon. Maen nhw'n real Ac eto, mae'n ffydd yn anhanog ni i beidio'r rhedeg o gwmpas fel Corporal Jones yn dad am mi yn gweuddi, don't panic, don't panic. Um, I mi, mae geiriau y sal 46 yn dod i fy meddwl i'n gyson, yn enwedig y ddegfed adnod. A sal yn sôn am derbys, mae'n sôn am fynyddoedd yn disgyn i'r môr, y dyfroedd yn rhio, cenhedloedd yn terbysgu. Ond wedyn mae'r anog eth yn dod yn y ddegfer adnod. Ymlonyddwch a deallwch mae my fi sydd si yw. Yr hyn gyfeithiad, peidiwch a gwybyddwch mae fi, my fi sydd si ddew. Mae'r syniad o ymlon pan fydd y panic a'r pryder yn codi'n ein calonau, mae hyn yn fwy na jyst anwybyddu'r broblem. Esgus nad i oedd ddim yn bod. Mae'n cydnabod y broblem ond mae'n cymryd y broblem at yr un sy'n fwy na ni. Gallwn anadlu'n ddofn a chofio pwy sydd yn ben arglwydd mewn gwirionedd, nid y feirws corona sydd yn ben arglwydd. Mae yna un sy'n fwy, yr un medd y meddysalmydd sydd yn noddfa ac yn nerth i ni. Dyma'r un sydd wedi'n caru ni gymaint na sydd oedd anfon ei fab i'r byd er yn mwy ni cofiwch y get gan da ni'n gychannu reit aml yn y cypel. Trod olwg ar Iesu ac edrych i wyneb yn llawn. A holl bethau y byd, bydd i flanodd i gyd yng ngoleini ei gariad a'i ddawn. Felly, os da chi'n bryderus, dwi ddim yn eich chi am bryderu rwan. Ond dwi yn anachanol chi, ewch a fo, at yr arglwydd, oherwydd mae o yn fwy na ni, yn fwy na neb, yn fwy na'r byd i gyd, a mon yn caren ni achos mae o'n dda. A bych chi'n i Arglwydd chi ti, yn bod ni yng nghanol yn pryderon a'n gyfidion, yn gallu troi at o ti. Er dy fod ti yn fwy na'r bydysawd i gyd, eto wyt ti'n ystyriol o dy blant ac rwy ti'n addo bod yn noddfa ac yn nerth i'r rhai sy'n digeisio. Da ni'n cyflwyno i ti yn holl bryderon felly yn holl anghenion, yn gofyn am dyddio dros y cyfnod yma ac yn gweddio trwy'r cyfan y byddai di yn yn cadw'n golwg ni arna ti dy hunan. Amen. Felly arhoswch yn ddiogel, gwrandwch ar yr hybyddion sydd yn dod a trowch mewn eto a falle fyddwn ni yn fuan efo rhywbeth arall i'w rannu efo chi.